Witam wszystkich bardzo serdecznie na naszym piątnistym zjedzeniem szkolnych regionalistów. Ucimy so jeden ład dredzigłe. Tą razą no, naszym głosca, tą osobą, która nam je wspiry, to jest Eugeniusz, mój chłop. Witam bardzo serdecznie. On so znaje na ortografii i na tych wszystkich znankach ortograficznych i jedno mnie wspiry w tych prawie tematach, także bardzo cesio, ale witam też bardzo serdecznie wszystkich szkolnych, chterny chcą so uciec i co je wyżny, uciec jeden od dredzigłe. Jak były te zjedzenia ostatnio stacjonarne, no to je mogła so też nauczyć od waj i też piesniczków rozmaitych, ale też ciekawe były waj łudbe. Także będziemy robili tak, jak no metodyk teren robi w Gdyńskim Łestrzutku do skłonaleni szkolnych, będą dzejać tak hybrydowo, można rzec, tak jak tery to je mudno, dzyl z indzeniów bądź stacjonarnych, był wyzium, że one też bardzo wiele bywają, to te płotkania, jeden powiedzmy w takim karnie, są też bardzo wyżne, bo sama jem przeszła bardzo wiele rozmaitych warkłewniów, szkoleniów i wiem, że jak są tacy dobrzy szkoleni wszędzie, ty prywdze wprowadzą, to możemy wprowadzać od razu do uczby w szkole, bo ma to przeziele, mamy z tym wsecieca, te emocje sparłączone i wiemy, jak później nasi szkołownicy też na to będą reagowały. Ciekawe tak rzecz, która nam mnie cesi, jeśli ktoś sopłedzeli swoimi myślami, bo prawie często sobie tam miele zjeść młodych kasiebów i tam płytka jemianka, czerwionka, która narzekła, że to szkolenie ostatnie, te metody i te wskazy, które tam były, ona wprowadzała się w szkole i dzieci rzekły, że one nie chcą kończyć lekcji, uczbę, one chcą dalej mieć te zajmy. No to jest tak myślę, że najlepsza ocena, że to naprawdę jest brakłewne. Ale dziel rzeczy nie da się zrobić, no tak powiedzmy, o tej afrykatyzacji, możemy czy tych innych znankach ortograficznych znieść, co tak stacjonarno, ale myślę, że dobrą można w sumie też to, żeby zrobić takie szkolenia zdalne, bo możemy sadnąć sobie tam pickywka i no wysłuchać czy włączyć co w dzejani, to no tyłe, no je, to co my przygotowali, przygotowali. Także jeszcze raz wszystkich bardzo serdecznie witam. Myślę, że później jak Eugeniusz będzie prowadził to też, będzie chciał tak może interakcji z wami, też będą taką interakcja prosa, nas pewno gdzieś jest w tej chwili 25 sztuk, to myślę, że jest tak możliwość też takiego pogadania, jeżeli by ktoś chciał miał jakieś pytanie co do tego, co my będziemy tu prezentowali, to, no to będzie bardzo fajne, żebyśmy mieli odwagi też takie wiadło. Druga bardzo ważna rzecz, jeżeli ktoś bez wagi chce zaświadczenie z tego szkolenia, to musi koniecznie dostać takiego e-maila potwierdzającego, że was zarejestrowali na to szkolenie. I tam jest takie wiadło, że musi tam na e-mail, je napiszę go tyłe na czacie też, szkolenia, to są nazywy szkolenia małpa godn.eu. Na ten e-mail musi tam napisać prośbę, to, że chce to zaświadczenie. Wiemy, że niektóre ansy robią i też wiemy o tym, że zaświadczenie wkładu też do tekstu osobowych szkolnych, także bardzo proszę, jeżeli ktoś zaświadczenie chce, to bardzo proszę, żeby na ten e-mail szkolenia małpa.godn.eu wysłać taką prośbę i pani my na to miesiąc, na wystawienie tego certyfikatu, tego zaświadczenia. Także to proszę bardzo zrobić.
Drege baro wyźny rzecz na czace wezi, już je wrzuca wama, pyra rzecz, ale między innymi ma ankieta ewaluacyjna. Dla mnie to jest baro wyźny, temu, że i GODN cały, jesteśmy rozliczony z tego, ile osób było udział w szkoleniu, jak oni to szkolenie oceniają. Także baro proszę, jego wpuścić rys, bo to wiadomo, na końcu będzie sobie tam wypełnił, ale zanim puści ta dzysy to szkolenie, to baro proszę, żeby ta ankieta ewaluacyjna wyfulować, może też napisać tam, jak my ta swoje łydbę, czy potrzebę, brakłewno te, jakie szkolenie byłoby dla i potrzebne. Z tych dotychczasowych ankietów to prawie mamy tak wiadło, że waby chcele, tak pisale szkolne, tyś, żeby pewne znanci ortograficzne, gramatyczne, kasiepści tyś tyłe wama przedstawiać i temu to robimy. Latos będziemy so, jeżeli chodzi o online spotkania, to oprócz tego, że będą wiedziały jakich metodach, które je używam i one so sprawdzają na uczbach kasiepści, to będziemy chcieli prawie te znanci ortograficzne wama tyłe prezentować, ale też temu, że no zbliży się przed nami konkurs belnego czytani. Wiemy, że dziel książków już so rozeszło, tych, które tam są w nich bez skuny, ale też przed nami konkurs ortograficzny, dyktando. Wiemy, że te dwa konkursy, one bardzo mocno mobilizują. Fajno by było, czy by latos na te konkursy, bo wiemy, że wstąży to będzie konkurs dyktanda kasiepskiego z innych szkół, z wiele szkół, też uczniowie przejechali i no wzole w nim udział, no i okrom tego jeszcze jest kategoria szkolnych i dozrzeniałych. Także tyłe, no bardzo serdecznie zapraszam, to chodzi o to też, żeby móc tam so zmierzyć, sprawdzać w tym swoim też jakby no działaniem też kasiepści. I jest jedna rzecz, je tyłe przed tam jakimś czasem ja iwer z interneta, jeżeli by cokolwiek tam so zadziejało i by so urwał ten nama ten kontakt, to je chcę teraz już rzec, że co stać go, mam nadzieję, że nie nastąpi, a jeżeli jo, no to proszę o cierpliwości i jeżeli będzie to bluz możliwy, to na nowe spróbuję so tyłe z wama połączyć. Także to jest jakby tak. Jo, halo? Weź mi powiedz, a my tam online te teksty z mestrabelnego czytani czyni? Tam tylko jeden so pojawił na tym kasiepszcim, szkolny kasiepszczego języka, to były te najmłodsi wieszczci, a reszta tylko mam tego zielony pujk, to mam. Aha, dobra. To mogę ewentualnie przesłać tam, jo, bo to na wysku Google. Dobra, także to tam był później, możemy sobie jeszcze wymienić masloma, jeśli ktoś będzie chciał, to jak najbardziej możemy. Dobra, słuchaj, i teraz tak, dwie ważne rzeczy jeszcze na sumce ciąg. Wiem, że dość wiele szkolnych korzysta z Akademii Kasiepści i z kanału Rodny Voice i tery w tym dokładno czasu realizujemy taki projekt wielki, Rodny Voice, w którym płewsko posobny piesnie, które będą no, prezentowane też na tej stronie Akademii Kasiepskiej, a też nowe tam są pojawiały i jeśli ktoś by chciał dostawać wiadła, jakie nowe pieśnie tam są pojawiają na tym kanale Rodny Voice, to musiałby zasubskrybować ten kanał i chcę na początku wam puścić prawie jedna taką pieśnię, muszę zaryłebić, tylko muszę to wam udostępnić ekran. Jedna pieśnia, od której zaczniemy, bo dziś będziemy dość wiele gydele tyszłe we mlewie głosków, kasiepszcich, tym w jaki sposób ćwiczyć, co ma w ciekawy sposób i we mlewa, i pisanie głosków kasiepszcich, ale całych wyrazów, całych zdaniów, tyra takich rzeczy, z których korzystam, to chcę z wama podzielić. Ale na początku taki czysto nowy
utwór, który powstał i my on pomoc nama w pisenku, w tym, gdzie będziecie uciały są pisać po kasiepsku. Także chwila jest próba, ja tyle udostępnić cały ekran wam, żeby to było też z muzyką i od tego zaczniemy. I powie tam jeciec ta pieśnia, która na tery pudze. Muszę tyle ukrec. Czy jeciec? Jo. Dobra, to to ta pieśnia puścia wam, a potem przejdziemy już do innych metodów. Wiejem zwąkłe płezwie, chcemy zagrać w belną grę. Dwie zasady wskażące, w jacich placach pisać mnie. Wiejem zwąkłe płezwie, chcemy zagrać w belną grę. Dwie zasady wskażące, w jacich placach pisać mnie. Tą zasadą rzekące, dzieci w płelścim cię jeść tam w kasie pścim pisie śmie, gąba ząbę gąsę dwie, ręką w górę wskazać chcą, lampą blunką w tyści dwa, często gęsto prozbą rzec, czasem drągłe dobrym bez. Jejem zwąkłe płezwie, chcemy zagrać w belną grę, dwie zasady wskażące, w jacich placach pisać mnie. Jejem zwąkłe płezwie, chcemy zagrać w belną grę. Dwie zasady wskażące, w jacich placach pisać mnie. Kłynyś k płelścim słowie tam kłenieczno pisze śmie. Z dziecką knypą bawić są i z kłecunką w heciach mdą. W baną chcemy razem wlec i płet młestą jachać zes. W górę zsewać miło tam, takną łyczba spłynciec chcą. Jejem zwąkłe płezwie, chcemy zagrać w belną grę. Dwie zasady wskażące, w jacich placach pisać mnie. Jejem zwąkłe płezwie, chcemy zagrać w belną grę. Dwie zasady wskażące, w jacich placach pisać mnie. W jacich placach pisać mnie. No i mamy taci utwór, czysto nowy. Ich bądzewiący to napisa Weronika i ona chce napisać tacich dzylwiący, poprawdza do kłeźdy same zwonku kasie pścigłe. Temu się zlume ten utwór kasie pści letrę, to tyśpie i autorstwa, no i tery chciałaby do kłeźdy letrę i myślę, że to jest no, dobry płemłec. Chodziło o to, żeby poprawdza ta ortografia, czytanie, pisanie, no, bo taci ma najwyżniejsi ma dzejania ma na uczbie i temu te wszystkie płemłece, jeśli dziecko nauczy się śpiewać te pieśnie, no to ono jedno zapamiąty, gdzie łekrum tego, że jeszcze wiele innych takich apartnych słowach kasiepskich to on wystąpiły, ale tak główna zasada, myślę, że jeżeli tacie dziecko później na dyktandze, to będzie bez problemu sobie mogło z tym radzić. I teraz chciałabym przejść do popisku takiego, który nie przerechtowadliwaj językłowe płemłece na uczbie kasiepskiego języka i chcę wam zabidować taką zabawę. Je wysłatowała tyś na czace. To jest jedna z takich płemłeców, bo może kto zwaje ją my, może nie. I chcę nam kiedyś nama tam prezentować tyś Andrzejewski, Ewa, ale teraz co z takim czymś można zrobić? My to u siebie je to wysłał też wam na waj e-maile, żeby można było to sobie wydrukować. I teraz ja ci mam bidenci do tego, co można z takim czym zrobić. Widzimy, że są tu współzwanci kasiepści, je też uzamkły, także co możemy z tym zrobić? I mam taci bidenci. Uczniowie płesowicom wymywiają głości od startu do końca.
Bardzo bym prosa Agnieszka, bo ja tu tak z tobą będę korespondować, bo to myślę, że będzie dobrze, albo jeśli jakiegoś te widzisz Agnieszka, to spróbuj rzec na magłości, ja ci sum od startu do końca wsiedci. Ale Agnieszka Tuskio. Łeb startu. Mumełe. A to je łe czy u? A to jest u. Dobrze, prawda? Au. A to jeden raz, co to znaczy To jeden nic, raz? to jest w zasadach gry. Idź tylko z wącika się. Aha. Łe. Au. I. U. I. No i Baro, piękno, fejce, weszło to Agnieszka, czyli być co ma tak samo, oni muszą się zastanowić, jak ten dzwon wepływiedzieć. I mamy dredzi. Uczniowie śmergają questkum, idą do przódku telikuelów, ile widzę ima na questce, jak staną na przemier na głosce ty i muszą rzec tam głoska płeprawno. I tery, no to już jest prosty. I każdy z nich śmergnie mu windzę na ły, musi rzec ły. Windzę na ozdaka, to musi rzec ozdaka. Au, to musi rzec au. I przez to są utrwaliwy i ma wepływiec tych głosków. Uczniowie śmergają, trzeci, to jest dredzi, to jest, widzimy taką widziawą, co zdali. Uczniowie, ktoś tam gydy, to proszę wyłączyć mikrofon, tylko jak będziemy proste leziebę uruchomić, ja? Uczniowie śmergają questkum, idą do przódku, telipłelów, ile widzę ima na questce, jak staną na głosce łety i muszą rzec słowo, chterno my tam głoską wse. I na przemier tyłe Celina Arendt to spróbuj nama rzec od razu, tyłe o tobie wypadła na au, to powiedz jakiś wyraz z głoską au. Rąka. Dobrze, to Agnes Katery Ciaja z ły. No, jakiś wyraz z tym zgłoską ły. Ja ci tebe powiem. Jakiekolwiek słowo, zebądze ły. Dobra, bez może tam je płeprywnę jak tu z przerwa, no jakiekolwiek uchłe, kujrat, cokolwiek. Ale uczniowie z tym tyś, oni muszą wtedy myśleć o tym, co jest za słowo powiem. I płesobny, jeszcze trudniejsze zadanie, wądze uczniowie śmergają questkum, idą do przódku telipłelów, ile widzę ima na questce, jak staną na głosce łety i muszą rzec zdani, terno my przenymni dwa słowa z tą głoską. I tery wlizemy nazet na ta igra, na ta plansia i kto by chciał tam powiedzieć nama jakiś zdani, w ternym bondum dwa razy głoska ozdaszka. Kogo ma tam mumę, bo je tery nie widzą, jak je udostępniwą, kto je chętny, żeby rzec takie zdanie, gdzie będą dwa razy z ozdaszka, dwa wyrazy taci. Kto jest chętny? Jo, Kasia. Proszę bardzo, Kasia. Łecie anci są łoderkły. Na ozdaszka dwa razy tom. A, ozdaka, dobrze. Na ozdaka. Na ozdaka. Muszę się zastanowić. Jo, dobrze. Ale możemy wiesz co łestańmy na tym łeb. Powtórz jeszcze raz to zdanie. Łecie anci są łoderkły. No i myśliły dwa wyrazy dzeje łe i teraz znowu dla dzieci je to na myśleniu, oni muszą te wyrazy, których oni znają naprawdę już dość wiele, po roku, drugim roku, trzecim, jak oni się uczą, czy tam późniejsi, im można ta igra też dla starszych uczniów wziąć, bo im oni są starsi, to można im bardziej drążyć te zadania,
wymyślać. I teraz to, że oni to powiedzą, to jest jedno, ale druga rzecz, można sposobny krok zrobić taki, że oni zapisywają je na tablece. Także tyle na gwes, no z taką igrą można tych zadaniów. Co je wyźnie? No musi tam mieć w zapasu swoim kwestii do gry. Żeby dziecko dostały kwestii, pójdzie dostawy taką planszę i jedzę ta z tym. I druga rzecz, sami łekrum tego, co je tery rzekła, te pyra zadaniów, 4, może ta sobie swoje własne zadania do tego ułożyć. I naprawdę to bez bądź ciekawie, a w CIP to językowe zajanie. Mamy tyś apartno z tego u zamku i w pyra placach tyś ta różnica, żeby tego nie milec i na kwestię jest to belny językowe zadanie. I przechodzimy do płysobnego. Bez młezie jedny z waj tyś to miele, fejn by było, czy by so pojawiały płysobny taci na przemierkiłe mume plus łe i ły, na tej tyś je wysławama to na wajim czace, także my tam może ta sobie odemknąć ta igra, ta plansia i my ta tiłe słowa. Wypisuny słowa, one są złe i ły, czyli dolmatydę ci wprowadzimy głoska łe i ły, możemy to zadanie z co ma zrobić. I tyś potrzebne są łabić ta nama kwestii do śmergania. I teraz ja ci je robię w szkole, ja używam tyś to ta kierta i co je robię? I robię tak. Wyznaczony szkołownik ciety płysobi są wszystkie wyrazy w rydze, płeprawno. Musi płeprawno je przeczytać, jeśli lechłe przeczytywają, łebrzyśka, waj konieczność są je płeprawić, żeby to było dobrze. Ale przeleżność, żeby insi tyś na to słychyle, bo za chwilę mogą być słeni przepitani. Zresztą to dobry przeczytanie bądź im ma potrzebny do następnego zadania. Czyli mamy wedim, kwekno, łekłe, łerac, wedinc, łebarchniały. O, jeśli nie wiedzą, co znaczy łebarchniały, to tyś musimy ima to wydolmaczyć. I tak tu my wszyscy te łebyć ta ile. Nie ma tak wiele aż tych wyrazów, tych słów, a jednak tyle je już nad czym sopłechylec i ćwiczyć poprawno wymłewa łe i ły. Osobne zadanie, dwoje uczniów dostawy kwestii do gry i wypisywają w rumci słowa jedno płet dredzim. Wterne ima weszłe kłeśmergniącym kwestii. I na przemiar Agnysa dostawy jeden taci tekst, je dostawą dredzi taci tekst, każdy z nas my jedna kwestka, albo jedna wspólna kwestka, jak tam uwyżyta. I jeśli je śmergno i mnie widzę jeden, to je tyłek, gdzie je jedynka, wpisywam wedimk. Ale zanim to wpiszę, to muszę naprzód dobrze go przeczytać. Jeśli dobrze powiem wedimk, wtedy dopiero mojego go pisać tyłe. Jeśli lechłe, to tak długo czytam, aż dobrze powiem. I wtedy ta druga osoba je tum wterna na spile je, czy my to dobrze robimy, czy lechłe. Bo to je takie, to są miunci, one chudci wefuleje te wsiedci ryści. I ta igra tam naprawdę to pewna dyrę je na uczbie, ale co je wyźny, pile je ta jakoś wspólny, żeby to było dobrze wypowiedzone przez sposobną osobę. Czyli je tak, że rys szmergy Agnesa, weźmerg na jedynka pisze wedim, a później szmergą je weźmerg na trójka, i mum słowo nafulować, jak jego płeprawno powiedza, wtedy je tyłek, gdzie je trójka, wpisywą pierwsze słowo. Później Agnesa weźmer na piątka, kiedy płele, nie pule, tylko płele, i tam gdzie je piątka wpisywy po sobie, jeden pod dredzim te wszystkie wyrazy. I to je dredzi takie zadanie, wterno możemy z tym zrobić. I, no Joela, a teraz jak jeby wyrzuca to jest pisanie z brzegu. Jo, kura. Słowo, jo, kura. Tak, kura. A teraz jeszcze jedno dopływiem, że jeśli by na przykład na przemiar ktoś miał wiele jedynków i wypisał wszyscy jedynki, a osobny rys tyś wypisał jedynka, tyłem ciechy kolejka. Tyłem nie może wpisywać insiego, aż wszyscy po prostu do końca te
płela we fuleje. I ty je tak, że jedna osoba to zrobi chudci, a druga później. Ale co je wyźny, musi być prawno przecietuny. Dobra. To je przepustka do tego, że możesz to słowo wpisać. I ty jeden dredzi go pile jedzeczko, czy to je dobrze rzekły, czy nie. Także tyle to je tak. Osobne zadanie. Któren z nich dobył piersi we grywy? Każdy leno może wpisać słowo, ja ci dobrze wepływie. Oto je jeszcze do tamtej zasady, czyli wyźny je to, że musi dobrze wepływie to słowo. Po zakończonej grze każdy z jednej tabelci wybierze jedno słowo i z nim upłynie zdanie. I teraz jak są wypisane te słowa jeden pod dredzim, tak one muszą, nie jeden łebek dredzim, tylko jeden pod dredzim, to każdy uczeń bierze sobie do materii Agneska z piersi, wybierz sobie słowo, ułóż z nim zdanie. Agnieszka. Jo. No dobra. Mój chłop pele. Łeże. Ty bądź alternacja przechodzi, nie łerac i możemy, znaczy to zrobiła odmiana, łeże. Ale jeśli my ustalele z co możemy być słowo łerac, no ty musisz rzec tak, żeby on powiedział, tata jachy łerac pele. Jeśli my być konkretnie ta odmiana, no albo błędem. No to insi to jest, ale łerac czasnik prawie, ale myślę, że tak trzeba zrobić, że nie, że on odmieniwy, jakoś tam tylko dywy taci zdanie, gdzie bądze prawie w taci formie, jak piłe to jest. Na przykład piersi. Jest robił w mojej dreszcze. No i to jest proste zdanie. Chodziło to, że oni mają układać prostsi, a jeśli to są starsi klasy, 7, 8, też mogą to robić, ale oni muszą wtedy układać już bardziej zdania rozwinięte. Na przykład, gdyby im to wybierz 2 słowa, które tam będą. No myślę, dimki łekno. Jest drza przez łekno i robią dim pięknemu drzewicu. O, na przemier. Tak? Czyli 2 zdania. I z tyma 2 ładnie układają, każdy z nich z 2 wyrazami układają zdanie. To już zależy od tego, jak oni są biegły w języku kasiepskim i w jakiej klasie oni są. Także to już od 2 i wiele zależy. I posobny, każdy uczeń z każdej tabelci wybierze po jednym zdaniem i z nich wymyśli ciekawą historię. I to już jest dla starszych uczniów. I na przemier on bierze sobie tak, łekno, łódba, budynk, jaci tam błezie płemagej, łeda i jakiś jeszcze słowo. I wtedy myśli nad tym, jaci z tego można by ułożyć, wypisywy to sobie, wypisywy jeden tam koldredzigłe i próbuje ułożyć z tego zdanie taką historyjkę, gdzie tam tak zdrzy przez łekno i przeszła mu do głowy łydba, gdzie albo ktoś tam drech, czyli on będzie miał swój budynek, to on w nim będzie miał płemin, a budynek ty każdy będzie wiedział tam będzie płemagin. No żeby coś tam. I takie historia krótkie na składlim tych wyrazów tyś to mobilizuje do tego, że to my być ich błysny, wymyślony i jakie to robią ze szkolnym, a pokrywdę taci tyś, bo my to tam w stacjonarnym szkoleniem robili, to taci śmieszne, ciekawe te historie wychładzały, wiadomo, że to zabierze więcej czasu, ale być to zadanie je nawet dla 6, 7, 8, nawet w średniej szkole można to robić, i chodziło to, że im bardziej utrudnimy to dla nich je na ich niewizję zadanie. I na gwez można z tym, co my jeszcze zrobić wiele innych, że mają na przemiar ułożyć jakąś historię, jak to je płesobić są te wyrazy też. Młewa, młeże, błecun, kłeza, kłemin, błezie, pomalu. I na przemiar z tego spłerzeć cokolwiek. Ale to będzie ich tekst, oni go będą później czytale, niech go napiszą, poprawią błędy, nad tym jak najbardziej można tyle robić. Czyli to i tyle tak samo może tam mieć swoje łudby na to, jak jeszcze te zadania
jak ten materiał, który tyłe je. No, fajn było, może ty się spróbuję przygotować, żeby taci coś było na te wszystkie nasze gości, bo na ten moment to je to łe i ły. Ktoś to przygotował, a fajn by było, żeby zrobić taci i na on, i na ozdaka, i na insi też. Idziemy do płesobny, to może też znyta, żnija też słowno językłowy, ale ona tyty są jedzenigłe, ale spiłe są rozmaite słowa, które są sparłączone z jedzeniem i może ty się, Agnes, spróbuj przeczytać te słowa, które są wypisane. No dobrze. Co? Głos, ja nie mam pogłosu. Nie, my dobrze ciejemy ciebie. Dobra. To zaczyna jest dobrze, ale co idzie fatalnie. Ja? Nie wiem skąd to jest, czym ten problem jest. No bo ja tak tyś właśnie cieja, ciebie jedzie ja dobrze, ale ich terygenka tyś głosu. Aha, to ja nie wiem, bo ja tylko jem na jednym tyłe zameldowany, w sensie zalogowany, także skądka, bo co mogło wziąć, to nie wiem. Dobrze, no to w tym sytuacji, jeżeli z insi miejecie dobrze, a insi tak słabi, no to przejadą po prostu to już później będę sobie u siebie testował to i robił. Tyś mu wysłany to wama na czacie, a weslo tyś wama na e-mailu to zadanie i taci moje łudbę do tej roboty prawie, do tej płemłece. Szkołownice nyprzód czytają słowa, jaci są później, to jest pierwszy, bumk, winowy gruntka, salita, chleb, radiska. Płesobne zadanie. Płetemu wydają, jaci warzewa są namalowane płesobicą, czyli zdrzą na warzewa i muszą sami rzec. No będą widzę lepiłe, ale to już je tak, że mają rzec sami. Płesobny uczniowie dopasają płezwę do łebrysków, błe na płesobnym, o to nie to, tyś wama weslo łesubno jeszcze te wszystkie słowa, które są dowecące, do przeklejenia i do stworzenia z nich zdania. Uczniowie zadawają sobie pytania, a co tebe ryć zjedz, patrząc na to, czyli jebe zjedz górka na przemiar, albo jebe zjedz nydle, a jebe zjedz kreśka, a jebe zjedz ananasa, jabłkę. Tiłe akurat je błąd, to musi to sami poprawić sobie, tak to było, jo? A jebe zjedz tomata, cokolwiek tam z tego, czyli taki krótki dialodzi z tego możemy tworzyć. Szkołownice zelum to jest na tyle grepów, co do siebie pasuje. I na przemiar mamy tiłe je górka, je radiska, ale do chleba tak skrzydno, czyli mamy te warzywa, były grodze zna, tak jak te Eugeniusz napisał pieśnia, salita, winowy grunka z brzadu, salita bądzy do górków, radiśków, kwiatnik, no i mamy te pyra rzeczy, na które my możemy bulwę, płedzelec sobie to jest. I płesobny, kiedyś szkołownik pisze na kyrtce jedno przedzelone słowem, no ja czykolwiek, znaczy to szkolny już decyduje, co on sobie ułoży i płetemu wszyscy ustawiają są tak, jak to je kwelti żnije. Kiedyś z tym słowem, błąd, bo tam komputer mnie poprawił, to poprawił, zanim waslowa ma ten płetysk, kłeży zdanie. I tak samo tyłe mamy, że oni muszą sobie w taci kłesobicą ustawić, jeden kłel dredziwy, ale tak poprawne, żeby ta żnija taką stworzyć, tak jak to je piłe. A kiedyś my skleje słowo i dali z tyma słowoma też rozmaite zadania można by zrobić. I kłesobny tyłe mamy do rozmieni tekstu, do rozmieni tego, co ktoś do nas gydy, taci łebrysk, no i tyłe widzimy, że je drzewłe i tedy naszym zadaniem je, żeby te osoby, które będą coś miały wykonać, czy one dobrze rozumieją to, co my gydumy i dostawają taką kyrtkę i na tym mają namalować, a potem łeb wiedzieć, co oni napisali.
I taci przekładem umetiłe, co można by zrobić. Na westrzutku stoi drzewo. Z prawej strony stoi farbny budynek z płotem z przódku. Czyli przed tym budynka jest płot i on jest farbny. No i teraz oni maleją to, że z prawej strony, i teraz patrząc, co mają u siebie takiertka, to muszą wiedzieć, jak prawo, jak lewy, maleją hecie, w których jest taki płot. Nie brakuje to być piękny, ale chodziło to, żeby wiedzieli, gdzie mają zrobić, czy oni to dobrze zrozumieli. Z tyłu widzę je płele i lescaty las. Czyli widzimy, że tam z tyłu jakieś płele i lescaty las. Z przódku idzie droga, a na niej jedzie auto. Czyli mu metiło, że tworzy nam maso droga i na niej jedzie auto. Z lewej strony jest igrowy plac, tam je widzę dwoje dzieci. Czyli tyłe mu igrowy, znaczy z mojej strony, jak patrzę, to jest prawy, to jest lewy, igrowy plac i na tym są jeszcze dwoje dzieci, czyli tyś malejemy. I nad budynka jest słońce i piąt blunu, czyli tyłem miele budynk, u górę słońce i piąt blunu. I teraz osobne zadanie, szkołownice muszą sami to opowiedzieć, to co my im rzekli, co oni namalowali i potem oni opowiadają, co z jakiej strony jest, gdzie i co oni widzą. Tak jak gdyby my im jakby inni tam łebryści, co ktoś namalował, a tyłe jest tak, że oni sami maleją to, muszą zrozumieć dobrze to, co my wiedzą i potem też opowiedzieć, co na tym łebrysku oni widzą. I przechodzimy do płosobny, to taci płemłe cechterna je robią prawie prze ucieniem pisaniigłe i czytaniigłe, to was weskiwą wszyscy wiedzą w taci zelony tecz cechterna medostele tyś to pracowa Ewa Andrzejewskiej, takie książeczka do zrobienia z zwykłych kyrtci i tyle taci przekład dum wama, jak je weskiwą, kiedy czytamy piszemy, uczymy so pisać głosków kasiepści, to dzieci przerektowują taci prawie książeczki. Są autorami tych książeczki, to są ich hudby, no piszemy też na tyblece, żeby błędów nie było, ale potem oni jakby z tych ze sipku swojego sami szukają i wypełniają sobie, wybierają słowa, które pasują do płosobnych głosków, czyli mają tyle łe, ły, dali tyle je ozdaka, i oni maleją do tego, potem idą tyś i piszą na tyblece, tyś te wyrazy płosobicą, tyle mamy na s-kropką ma i płechłelony. Tyle prawie bunt, co wkryt, widza, mlikłe, no to trzeba by też pilować z tego, żeby no nie było tyle zmiłków, no i żeby to poprawić. Ale naprawdę one bardzo mocno dzieci w to są angażują, widzę, że tyle i łudbe są taci i ciekawie i też barwno do tego podeszło to dziewczę, które to robią, to było dziewczę w trzeciej klasie. Także no tyle widzę, że już te zwanci wterne były i żeby też ta wymlewa przeczytaniem była też dobry. I teraz mamy taci też zadani, jesteśmy przed konkursem czytaniigłe i jak też jem tam w jury konkursu, to prawie tam pojawia się wejrowści, mnie była oni, teraz też tam mumryć, no wtedy jak dzieci czytają, bardzo proszę, żeby na to mocno zwracać uwagę ima przed tym uczeniem so czytaniigłe, na ta różnica, jaką my mamy między słowem, między twardym RZ, a miętkim ż. Jedno i drugie to jest ż, ale u nas w kasiepskim języku na to musimy mocno zwrócić uwagę. I mamy tyle takie ciekawe słowo, zdania, takie dwa zdania, które płemłego nama w takim, no, żeby oni na to poprawdę być, jak oni czytają, my tak samo musimy na to zwracać uwagę. I mamy takie zdanie. Marina wepłynął w młeże, żeby zazdrzec, co łebyciec młezie. Leno cołen łebyciec młezie, to je wielki, młodry, młeże,
młeże. Jeśli oni są nauczą tego na pamięć, to naprawdę gdzieś tam, jak będą czytali te szybsze teksty, to na to będą zwrócili uwagę. Tak my by chcieli, żeby też było. Czy jak to jedna osoba chętny i chciałaby przeczytać ten tekst? I młega. Proszę bardzo, spróbuj. Marina wepłynął młeże. Żeby zadrzeć to łebycie, młeże, leno co łebiec, młezie, to je wilk, który młeże. Twardo, tak? Czyli jedno jemiątko, jedno twardo i to zadanie, no to akurat mamy takie tam połączenie i tak, ale można by to na rozmaity sposób, że na przykład to jest jedno zdanie, później reszta dokończy drugie zdanie, albo na zmianę, albo stworzyć sobie jeszcze swoje własne takie zdania razem z co ma, żeby osobliwie te różnice, jakie są, takie, no, które mają wpływ na to, jak język, którym wydają nasze szkołownice, jak on brzmi. I że jest to bardzo ważne, żeby nawet z podkreśleniem tego jeszcze, jak to wydrukujemy i podkreślimy, że jest to Ż, jest RZ. No okrom tego jedzonka, jeśli ktoś się język zna, to może rozróżnić też to, kiedy piszemy RZ, a kiedy piszemy rzecz z kropką. Także to takie ciekawe ćwiczenie, ale może też będzie takim podskrycenka dla waj, żeby stworzyć sobie z albo i też jest niewielka różnica między tymi głoskami, też można takie ciekawe rzeczy stworzyć. I teraz mamy osobne takie dziejanki. Szkolne dywy przekładowe słowa uczniom, które mają po 3 albo 4 słowa w grepie. I one tykają się tego samego tematu. Na przykład, jeśli chodzi o roda. Słońce, ziemia, łeda, łedzin. To jest prysztek, pełni pod wieczór, wieczerza. I teraz szkolne dywy jedno z tych słowów, na przykład słońce, i śmergę taką piłeczką do dziecka i teraz dziecko my rzec jakby bliżsi do tego słowa insi jeszcze słowo. Czyli na przykład wybiery, nie będę widział tego, że tam jest, to powtórzymy sobie słońce, ziemia, łeda, no tyle łedzin to jest tych naturę, można powiedzieć, neterę. Jeszcze jakieś tam słowa i on ich nie widzi, wymywiamy te słowa, a potem dywumy jakby temu dziecku, któremu chcemy dać, żeby ono nam opowiedziało, to żeby ono dopowiedziało z tych słów, z tych grepy jakieś słowo, które no, oni co raz uczy. No i drugi taki jeszcze jest możliwość, że wiadomo grepa, że na przykład to, co jest myltecha, szkolny gdy, no to powiedz jakieś słowo z myltecha, no to ty też, żeby powiedział, czy to jest pełni, pod wieczór, wieczerza. Chodzi o to, że to jest takie zaskoczenie dla niego, że on ani nie widzi tego tekstu, musi po prostu ze swojej głowy, z tego, co on uczył, te słowa, no, wyszukać i spróbować powiedzieć je. Osobna rzecz i mamy tyle, jeśli chodzi o uczenie numerów, tyle prawie te metody, które wiedzą, to ci się tam robią z własną bogucką, też na warkłewniach i nie wszyscy na gwasna ani wiele temu chcą je przebycić. Gdy każdemu z uczniów kiertka z numera, liczba cyfrów zanyligy, liczbę uczniów klasy i liczbę jaci one znają, czyli jeśli to jest tam już 3., 4. klasa, no to oni tych liczbów znają wiele więcej, jeśli to jest 1. klasa, to oni nie znają. I teraz takie instrukcje do tego. Numer 2, 4, 6 świecią, liczbę 1, 3 i 5 płaskają rękoma, liczbę 2, 5, 7 wywijają rękoma. I każdy z nich no, musi wiedzieć, jaką liczbę my przywiążecie, a potem musi zrobić taki ruch, w teren
je przepisane do danej cyfry. No na przykład my by rzekli, no to jeden, jeśli tych łesów je więcej, no to on musi wiedzieć, że on i łeski rękoma. Jeśli 7, to we dwie rękoma. Jeśli powiemy 4 i 6, albo na przykład 4, 5 i 7, no to te osoby muszą mieć, muszą to zrobić, to co je przepisane do tej liczby. A jeśli uczniowie wiedzą, jak dodawać, odjąć, mnożyć i dzielić z liczbą, instrukcje mogą być bardziej skomplikowane. Wykonywają rozmaite takie dodawania, odjęcia. Możemy rzec na przykład, że ci, co mają 2 i plus 2, odwracają się, 10 odjąć 5 nogą ma trąbczą, 2 razy 5 idź do dwiży, no to będzie 10, czyli aby powiemy, że 10, ale kiedy płewsko nie 10 z jakich cyfr. Także piłę musimy konkretnie dać i ma jakieś tam bidenci, potem wam te wszystkie piłę, cały popis wam weslo i będzie można z tego zwyskać. Wpisie na tablicy cile i jeszcze takie jedno zadanie, wpisie na tablicy cile dwucyfrowych albo trzycyfrowych liczbów, wprost szkołowników, żeby rzekli, jest cile numerów. Czyli wypisujemy na tablet numery, teraz niech uczniowie podyktują jest cile swoich numerów, też wypisać je na tablicy, rzecz, żeby jeden z nich napisał prawie je na tablicy, wypisz liczbę na tablicy, żeby przedstawić nową aktywność. I na przykład są wypisane cyfry 34, a oni w głowie mają rzecz, jak to będzie na łepach, czyli 43, ale nie piszą ich, tylko wydają sami od siebie. I na przykład 116, a jak będzie na łepach, będzie 661. Ale nie piszemy tego, że to na tablicy jest tylko napisane 116, a oni sami w głowie mają rzecz, że to będzie 600, a tyłe jest 61, a ty będzie 611. O, powinno być inaczej napisane, to prawie. No i poprawimy ima, jeśli coś ima nie wychodzi, jeśli no trudno ima je zrobić, no to musimy ima w tym pomóc. I te oni mogą tak samo sadnąć sobie w ływce i napisać te numery na kartce swojemu drechowi i ten tak samo na łepach te cyfry musi ima rzec. No tyle przede wszystkim chodzi o wyobrażanie sobie i takie myślenie już bardziej abstrakcyjne, czyli no to, żeby język stał się takim, no że oni wyzyskiwają już to, co w głowie u siebie mają. Jeśli chodzi o te moje tyle takie metody, które jedliwają przygotować to na ten moment jakby mam wściekłe. Jeśli bym chciała rzec o konkursu, teren będziemy lato skontynuować. Nie mam jeszcze plakatu gotowego, ale będziemy chcieli go kontynuować. To jest konkurs mini playback show, do którego bardzo serdecznie zachęcam. Chodzi o to, że będą wybrane pieśnie i żeby do tych pieśni stworzyć teledysk, ale lato zrobimy tak, że na gwez uczniowie, którzy bierzą udział, muszą się nauczyć te pieśni na pamięć, to musi być też jakoś wybrzmieć w tym teledysku. Nie trzeba, niekoniecznie trzeba je nagrać w studio, nie ma takiej potrzeby, ale żeby chodziło to, że to my być tak, że oni po prostu rozumieją te pieśni, bo to temu też jakby tyle my służyć. To jedna rzecz, a drugą rzecz zrobimy też taką listę pieśniów i każdy wybierze sobie jedna pieśnia, tak żeby nie było tak, że pyra szkłów robi ten sam teledysk, bo to też nie o to chodzi. Chodzi, żeby my mieli jak najwięcej pomysłów w internecie i dostępnych też dla was, bo tematy są rozmaite.
którym realizujemy, bądź też zmiana podstawę programowe, myślę, że no, będą też taci myślę i nowoczesnym, ka siebie zna w nowoczesnym takim bremieniem. Także zachęcam bardzo serdecznie do udziału w tym konkursu, a jeżeli jeszcze na końcu tam parę rzeczy powiem, a teraz chciałabym oddać głos Eugeniuszowi. Dobrze, dzonka Baro. Nie muszę zimnąć udostępniani. Zimni udostępniani, bo ja się ten pogłos je cały czas chyba. I może zapytam o tery, jakby ci no pogłos i zapytam może u słuchańców, jak to je ciec, bo nie chcę, żeby to było byle jak. Daj mi jakiś tam znak, jak to was drży z tym gadaniem. Na tery sobie dobrze ciec. Tery dobrze, co? Tery Agnieszka i ciebie tyście, dobrze. Weź powiedz ci więcej. Agnieszka, powiedz coś więcej. Agnieszka, ty, Agnieszka Czaja. Za chwilę. No I dobrze. też dobrze, czy ja. A nawet wynalazł, jak wagina... A nawet wynalazł ty to było tyście w miarę zrozumiałe. No dobrze, ty mówisz, że to teraz będzie w porządku. To, ale ty tak było dobrze cały czas, ale jak tego należy, jak była interakcja zbytna tej był ten wielki płemion, pogłos, to je po kasiepsku płemion, jakby to sobie przeleźć do zaredu, powiem płemion, echo, to ty się. Dobra, jeszcze Eugeniusz, jest jedna rzecz, bo ja widzę, że pyra łesów piłe je wpisunych takich, gdzie my plus miono. Ja nie wiem, kto to je. Barowa i proszę wylogływać swoje śryz, zalogływać i wpisać swoje miono i nazwę skłep, albo wpisz ta na czace, bo piłe je Ela, je Beata, a ja nie wiem, kto to bądzy i jeśli później białka bądzy do mnie z GODN-u dzwenia, czy te osoby bołe, no to drągłe mnie bądzy rzec. Baro proszę, żeby to tam wpisać. Ja miono i nazwę swoje. Dobra. Dobrze, to proszę zrealizować, a ty się pisano, ale chyba nie brakuje tych kwitów, także tam jest, że moje to pewno bardzo wiadomo, bo jest zapisy plus Eugeniusz, ale po prostu ty widzę, ty śle same imiona, ale to dobrze. Jest samą rzeczą afrykatyzacji tyle zdaniów i jest to jak najbardziej chcę spełnić. I teraz ja tu nie mam żadnej takiej wielkiej prezentacji przygotowanej, ale chcę to, co mam tyłem, to, co mam ten konspekt mały, to i wam tyłe płeki, żeby no, po prostu widzę dokładnie, jak ci tam temat no, ma towarzy i jego ty są wrzuca na ekran, terywa pewno widzę. O temat, jo? Afrykatyzacji i konieczności znanych kłewników. Jo, czy nie? Proszę potwierdzić. Jo, ja widzę. Dobrze. Dobrze, ty to graje. Je to połączył jakby te dwa takie wątki. Afrykatyzacji to tak brzmi, dziwno to słowo, bo witawa, tyły ciały nasi, nie musi jedne wymyślać jakieś słowa. Jakby to nie szło powiedzieć tak normalnie jakoś, nie? Ale wiadomo, to fajno brzmi. A pedagodzy i filolodzy, ci mają jakieś takie naprawdę w sobie coś takiego, że oni muszą udziwniać i utrudniać rzeczy. Tak samo prawnicy, ci tak mają, jest wiele głęży nawet chyba u nich. No i przez to ma wszyscy jakby nasi na tym mamy trochę cierpimy moje życie, mamy problem z tym, a uczniwie to i w ogóle źle dzieje mu takich słowach. A to nie nic drądzi go, bo afrykatyzacji to jest bardzo prosta sprawa. To nie ma nic wspólnego z żadną jakąkolwiek Afryką, to jest przeważnie te drądzi słowa to sobie bierzą z łacezne, no ci by nas uczyli jak pierwy bołe między ma Greci, języków klasycznych, co nie było wcale lachy pierwy, to było bardzo mądre, a teraz za nich ale tygły, bez to nam drąży uczyć cudzych języków, a tak by było wiele ludzi. No ale jakby były uczone Greci łacezne pierwy, to my nie mieli z tym nijakich żadnych problemów, a tak mamy kunsk. Bo afrykatyzacja to jest słowo afrikatus, co znaczy płycerać, truncy. Chodzi o ustawienie tyłe naszych organów młewe. Frykatus truncy, a to jest afrykatus, to znaczy procemno, to za tyłe nie ma tego trącenia i taci to są zwanci jak to
ci i dzi. To ma dokładnie wita, także tylko to my nie używamy na co dzień nijak na użytkach tego słowa afrykatyzacja, bo i płeco. Możemy, czasem możemy wiedzieć co to jest, ale no, jeśli my chcemy uczyć, to musimy znać te słowa, nie ma innej rady, żeby wiedzieć sobie, czym my wspólnego gadamy. No i tak jak tu pisze, k, i, ki, kie i w kasiebie z nie, te polści k, i, kie, w kasiebie z nie idą w stronę ci, cie, ewentualno ci, pochylone. Tyś wiele razy tak je. W Polasie z nie ki i kie. Newicy tego je po prawdze, to występuje na co dzień w użytku w liczbie wielny. Czyli wiadomo, wymieniamy słowa i bardzo wiele rozumiecie, ile chcemy. No i chcemy liczbę wielny od tego utworzyć. Przeważnie to są zdrobniałe słowa. Na tej mumę to ki, tak po polsku, wstążka, wstążki. Statua, statuetka, statuetki. Statyrka, czy sztatyrka, może bardziej powinno być sztatyrka, czy sztatyrci. Może przy okazji tej mapy, że mamy takie sztatyrka, widzicie w tym odcinku, tak dla zachęcby, to jest sztatyrka, jakie nazywy są mytel wiantarze, w 20 roku dywunym młodym ledzą, młodym, bardzo młodym, młodechnym, ale tam weźmy na to od 35 w dół, może to nie jest tak czysto młody, ale tak zakładamy, że generalnie według prawidła młody to są od 35 w dół, także tu jest tyle zwai na pewno sarechuje do tego karna i może to zdobyć taką nadgrodę za belne zajanie koleka siebie. Newicy najbardziej namazane na tych sprawach językowych, tych uczebnych, tych ujaczych materiałów, spiwach, które najbardziej pomagają w uczbie kasiepskiego języka. Latos Łoni dostał karno 20-letni fokus, dostał też, oni było pierwszy raz, to dywuny, tym ma wyjątkowe dwie nagrody i może trochę wyszła poza ten webim latny, wiekowy. Temu też dostała też artystka Angelika Schulfer, ta farba, co to robi, te rzeczy, ale latos jakby wlezła w tryb każdego roku, ale jedna sztatyrka takie bądze, taki metylk czy metylk, raza metylci, wianta, że każdego roku jedno bardzo będę, i tak też zostało latos z piwny kwietci, 20-letny karno dostał. Ale też u Dłonia trochę wyszło to tak spontanicznie, lato stoi bardzo też profesjonalny, przygotowany, w Łoni to weszło na urocie z nie, ta łydba, gdyby okazji bystron jest żelazna, tam był Łoni zjazd młodych kasiebów, a teraz moi według plany to zrobili, skoro on tak łydba przedstawił i się zdeklarował, że będzie dywy, te sztatyrci, tej też wręczymy płytsze każdego roku, taci sztatyrci profesora Gerarda Labuda. Także ci dwaj, Karol Kreft i profesor Gerard Labuda, urosły nama do patronów naszych corocznych zjędzeniów młodych kasiebów. Naszych zjędzeniów młodych kasiebów. Tak jest. I prosia baro, sztatyrci bołe duny w sobota, a dalej słowa, dla przykłady. Łaśka, łaści, kraści, ksuńści, getci, mamy tyłe kerbionci, to jej peradze sunty chyba kerbion kanasia przez komputer, etc. Możemy sobie takich słów wymieniować, że to k i przechydy w czy, ci. To jest najbardziej popularny przekład tej afrykatyzacji, ale też nie było na końcu słów i nie było w wielnej liczbie, absolutnie to wachydy, wiele razy i we środku słów i cząstki, może jeść na początku, jak we środku, jak choćby na końcu to w każdym nazwisku, które na końcu są na ki, wymieniłam tyłe przykładowo moje nazwisko, ale na początku cidac, cikc, takich słów nie ma, kikc po polsku, tak, ale cikc, jako ten kikut, to oni,
Cidac, je to napisał kidać. Nie ma takiego słowa w polskim języku, ale jakby my chcieli od tego kasiepskiego utworzyć polskie słowo, to by dokładnie tak brzmiało. Kidać, którego doch nie znają, bo takiego nie ma, ale kojarzyć, co to jest cidac. Cidac, czyli trącić, tak? Trącać. Ci, no tutaj łatwiej nam je, leżyby ki. Citel, znajemy słowo kitel też po polsku. Citel, ten spódnik, kitel, no ma to słowo. Cichac, to wszystko jest na początku, nie? Cile albo cilka, karności pisu cilka, ale cile je bardziej, byśmy rzekli, literaci, kilka. Cipa, nie znajemy, w staropolsce było znane słowo kipa, cipa czy cipka, jest słowo kipa, kipka. Dzisiaj tego nikt po polsku nie znaje, ale takie słowo kiedyś było używane. To ten kusiki inaczej to wiedar wyrzekły osobliwie w Kościele, ale i cokolwiek indziej też. Cipiec, ciszka. Mamy ile dylemat ze słowa cisiewści, w dydze są cisiewści czy kisiewści. No, ma przejęle ostateczno jednak, zgodnie z tą zasadą, że są cisiewści. Niech terne sadzyły ją, jak jadą tam tuntka, je to dobrze. Ty się weźmy, absolutnie to jest dobrze, bo to nie jest żadna nowa nazwa, to jest stara nazwa, to była cisiewa pierwy, to jest słowa, nie wiem jakiego, ale pewno z ciszką to kojarzy, może nie, ale wierają. Je to stary wies, że zum cisiewści stoi do zasady dnia, jego fragmenty, także jak najbardziej welno jest to, że nazwa je cisiewści są w dzydze. A kisiewskie strona, ciwac i tak dalej, czajka, ciłytka. Na tyle je przykład ich wiele mniej tych słów, że je k i e, że po kasiewsku je cie, cielno, ciede, ciela, cierenek, ciesień, cieżniac, jakby kto nie wie, to robić masło, tak? To jest cieżniac czy cierzenka. Ale pochylone e w słowach secira, macita, cida, choć wiemy też, że forma cieda, może nawet bardziej popularna, ale to się cida i taci gwestne besmetyłe mogli znaleźć. One są, może jakby jak to sme słowyż ksiądza zachtane, i one są bardzo ciekawie pokazywane w tym słowie, że były zachta rozróżniwy. CZ, które zaznaczy C z takim ptyśką, ale odwrotnie jak w ozdaka, i odróżniwy to, co je pochodzi jakby z tego K, tak to się tłumaczy. I on my w alfabecie to są dwa rozmaite zwancie, choć brzmią dokładnie tak samo. Nie ma tej żadnej różnicy. Ale temu leży zachtaje siekać te słowa. Wiele mniej jest tych słów, jeśli chodzi o ten dredzi, zwąk afrykatyzacji, to znaczy G, które przechydy w dzi, jak drogi, drodzi. Drogi, te drodzi, które my jedzimy, to też tak samo zachydy. To są też drodzi. Mogą być budowa drogów i drogi. Drodzi są drodzi, możemy rzec, to chyba, jak najbardziej. Błodzi, łybłedzi, mnodzi, czytać na początku słów dzinąc, tam na początku jest bardzo mało. Tyle ich to są wyjątki praktycznie. Czasnik dzinąc, czy czasnik dziąc. Wiele więcej jest na końcu tych słów. Mniej też we środku dziąc, no zaginać, to od tego dziąc, specjalnie powiedział to słowo, bo tyły jeszcze zachydy alternacja, zadzienac. Że to i wtarnotyje, uwaga, samozwonka, przechydy w e, bo tylko taci i może, i wtarno jest zmiąkczacza, ono tu jednym i drugim, tu jest zmiąkczacza jakby wchedy na to g, wtarno podligi tej afrykatyzacji, ale przede wszystkim ono tu jest samozwonka, bo większość przybytków i je zmiąkczacza, ty tam nigdy nie zachyda alternacja z kropkama. Rodzi, nodzi, no i to bardzo popularne, taci dzipci, tam ci i tak dalej, to używamy tego zdania, które jedna ma taką ilustracją tej całej afrykatyzacji, tego zmiany K na ci, a G na dzi.
No i tyle, tak jakby jest sobie były takie małe zasady, tam to nie są może żadne zasady, może trzeba z nich zrobić zasady jakiś, ale tyle tak co napisał, w niejacim i ni chłopsko-personowym. Teraz uwaga i przechodzą do tej drugiej książce, do konieczków znankowników, czyli końcówek przymiotników. To jest droga sprawa, nawet dla szkolnych, choć tak po prawdzie to nie jest nic drażliwego, bo tyle jest też bardzo mocna analogia ze słowiańskim języka polskim, które my najlepiej znajemy, pewno z każdym innym też słowiańskim języka, bo w całych systemach słowiańskich to tak samo wszystko jest, ale uczniowie jakoś nie mogą tego zabiega letko pojąć. Poją nam to jo, to nie jest jakiś drądzi wcale, ale to wezrzy dla nich dość drądzi i temu jakoś taki mają łepur procent ku temu i jest to ciężko. I tym często, kiedy na liczbach, bardzo często je wracam do znankowników, wałku ja to próbuję, bo to bardzo wiele zanaligi, jeśli chodzi o pisankę. Temu, że znankownicy, no to jest bardzo popularne, wciąż my ich używamy, derch my używamy znankowników, cokolwiek my chcemy powiedzieć, w każdym zdaniu one są i temu musimy wiedzieć, jak je pisać, jeśli chodzi o konieczności. I to jest przez znankownikach jedno najtrudniejsze. W polskim języku tak samo, inaczej w anieliście, w niesłowiańskich językach, tam jest często inny system, tam znakownikie takie są, a w słowiańskich językach one są przecież apartne, insi. No i temu w konieczkach nie jakiego, nie chłopsko-personowego, pojedynczne i wielne liczba, i są konieczki taci w jedno, a uwaga, i teraz następuje zmiana białgłewścim, tam gdzie jest afrykatyzacja, tam gdzie jest K i G w znankownikach, czy tam czy i G, tam jest w znankownikach jakby nazet w rycy to ci, ten nisci na w białgłewścim rce na nisk, drodzi na drogy. I tyle to wachedy ta rzecz bardzo wyraźna. Co to tak poprowadzuje ta afrykatyzacja? Skąd te zwanci są? To ci i to dzi. Że to są tak poprowadzę K i G. Słodci, ale ona jest słodkie. Ona jest drogie. Te moje tyłe są zapisy, to wam dobrze znaje, je to tam małe wesele, żeby nie przedłużać, bo po co i mam gadać z czymś, co je wlewają bardzo dobrze znane. Je sobie tyłe tak, przed tym i na liczba i to mi są napisane, także je tyłe nic specjalnie apartno nie robił przed tym zjedzeniem, jeśli chodzi o tenty dzil, tyłe je sobie dopisywał specjalnie te znankownicy, gdzie mamy to ci i dzi, żeby tylko pod konta dzisiejsi liczbę z wama. No i tyle sobie tych więcej napisał. Chociaż ten pytajnik jaci, ale jaki? Jo, proszę bardzo. Powiedz mi w tym tam jest. O, ty je fela. Widocznie je robił kopię w klej rozmaity i je wziąłem poprawił tyłe te oznaka. Jasne, że tam jest Dobra. bardzo dobrze, że na to zwrócono uwagę, bo ktoś by pomyślał, że to może było dobrze. Nie, to nie było dobrze. To też nie była próba dla was, absolutnie. Ale dokładnie to czasem jakby ktoś zauważył, proszę zauważyć, bo może to się zdarzyć, bo je robię taci tyłe wklejci, nie? Także może taci coś bez. Tyle i też sobie zaznaczył, że po N specjalnie to belny, bo jak wiemy po N ni to jest twardy, nie? Te jakby modele tyle i tak jak cechy biły, to ma być tyle belni, to ma właśnie przysłówek jak belni, czyli piękniej. A to nie jest przysłówek, to jest znankownik. Ty musimy tu pisać Y, belny. Z cechy nie ma tego problemu, bo jak je cechłe, przesłówki cechłe. Tak, a właściwie stąpień przesłówka jest cechsi, a z tym N jest jedno, ten dylemat, ten przesłówek jest i na końcu belni, ale przy znankowniku jest belny. Y stawimy po N. O, uciekł mi znowu co z tyłu, dobrze, już mamy to mamy nazad. A ona jest belny, wymywają praktycznie takie same, a ono jest belny, ono.
one są tak samo, one są belny, to znaczy nie chłopsko-personowy. Tak, a oni są, ci knypi, ci chłopy są belny przez Y pisane. Oto mamy tyłe i to mamy tyłe. Dobrze, a tyłe z afrykatyzacją. I tyłe je wszystko je tak samo, można rzec w tej ridze i w tej ridze i w tej ridze, jo, chłopści, nijaci, ten zecny i ten chłopsko-personowy, ty tariga, ale tariga westrzydny i ta ostatni tak samo jak ten, ale tariga westrzydny, białgowści, tyłe je wszystko inaczej. Jakby tej afrykatyzacji to nie było, bo jakby nie ma, to w rycy tyłe wszystko do K i do G. Jakie, takie, od drogi, dregi, bardzo fajne jest sobie dopisu tyłe G, jak ktoś na początku rzekł, Agnieszka to też rzekła, ja pewno. Nie, Agnieszka Drega, Agnieszka z Kiełpina, że my mamy szkoła miona Jana Pawła Dredzigłe i krótko sobie te dopisy, bo tam też w tych wszystkich odmianach, wszystkich przetrywkach dragi, to Jan Paweł je dredzi, jo, tak, Jan Paweł je dredzi, ale Jana Pawła Dredzigłe. Epochylone tyłe je, ale to wszystko je afrykatyzacja. A tam zespołe, czy tam małe się nie, bo nie weźmie Janowy Paweł Dredzimły. Tak samo wsiądę tym, że tak samo to zachyda, ale wsiądę to epochylone, z tym decem mają tyś iwer, nie chcą tyłe pisać, próbują pisać w jedno tak, ale w jedno tam mamy tak przejęty. Można by tak pisać. To by nie była fela wielgie. Nawet katyłe co zdarzała tam, gdzie tam fela w tekście ciela tam prezentowała, zestą i przódę pierwy nawet tak było pisane. To jest sprawa umowna. Kiedy sme saługi tam uciały, tam saługi dele, że piszemy jakby za pewno języka polskim, za uglowym trenda słowiańskim. Jakby my sobie kiedy tam ci nasi przód poprzedcy mówili tak, by było tak. A może to by nawet było żyć sama. Ale jesteśmy tak, czy tam było to dogadane w ten sposób i temu sobie musimy trzymać z tyłem w nawiązaniu na maduchletko je do języka polskiego. No i to je tyle, tak więc tak napis oczywiście Kowalści, ale ona je Kowalskie, ona je Pryczkiewskie, choć ona je Pryczkiewści, Matuszewskie, etc., etc. I to by było z mojej strony krótko wszystko, bo to nie jest drąga rzecz, to jest drągy, a on je drądzi, a ono je drądzi, nie wiem co ono, ale ono je drądzi tyle też jak najbardziej, bo kiedy afrykatyzacja, a ta rzecz nie jest drągy i myślę, że z tym nie możemy mieć wielkiego iwry i to wam też was te przykłady były, nie po to, żeby brakowało może was jest, na pewno jest to w sztandze letko, sobie same zestaw wysikać, ale skoro je tyle i nalez i wam z ludzi na udziale może to z tych przetrywków, przykładów przetrywków korzystać, tym sobie pomyślę za chwilę, jak to wam wysłać, chyba na czacie nie, ale chyba muszę to wysłać plikły i będę to sobie miał. Proszę bardzo, to jest tyle i zamykam pytania. Bardzo ryt powiem to, co je trzeba, czy tego, czego może je nie rzeka powinien był. Dziękuję bardzo serdecznie. Po prywdze, jak Agnieszka Gyda, to ten płegłos był. Ściegł on wyniki trudno mierzyć, jak Gydą wszedł w ogóle tyłe całym ślindzeniem, mam iwer w ogóle z interneta, także no nie wiem czemu tak jest, bo ty widzą na czacie, że tam pisały osoby, że u nich bardzo mocno był ten płegłos. No nic na to nie poradzą. Ale jeszcze ci ktoś, byśmy, jak my możemy spróbować chłecle, ci bo te regiony zimną udostępniani, jeżeli by ktoś miał jakieś pytanie, to no może na masę jakby na to łatwo wiedzieć, czy ktoś je, aby kartę pryce będą dostępne, to co my teraz mamy, je przesyłamy na maila. Wszystkie te rzeczy dostaniecie na maila, z których głębiej są rejestrowane. Mam jeszcze prośba, bo taci są, je sobie robię w tym czasu, ty ślesta obecność i mam taci Anna Dry, nie wiem kto to jest, jeśli jest taka osoba, a nie chce so wyłączywać, to niech napisze na czacie, kto z tyłu napisy umie jedna wastna, że miono i nazwisko, no to je od razu sobie to tyłu uzupełnia.
ale jak to napisał tylko sy, no i do tego nie jestem w stanie dojść, kto to jest. Iwona, samo imiono Iwona, bo je to pisa też na czace, i Lidia 2 razy. Je jedna Lidia, ale czy ta druga Lidia to jest ta sama Lidia, jak one są dwie tyłe w tym samym czasu na szkoleniem, to je nie wiem i nawet nie jestem w stanie dojść. I jeszcze je Beata też, która mamy samo imiono. Także bardzo proszę, żeby albo napisać na czatce, to je zaraz sobie to sprawdzę, albo no chodziło to, żeby później nie szukać, nie dzwonić, nie pitać, bo no teraz jak my tyłe jesteśmy w grapie, to je nie lepiej. Je napisane na czatce. Ja, to dobrze. To je dobra, to mam akurat, ale jeszcze tych 4 to nie mam, także trudno. Lidia Janikiewicz, o taci Gojeninia, Elżbieta Bemka z tym, doszła z Wierzchucena do nas. Co ja bym chciała jeszcze waj, zanim, znaczy jeszcze samego końca nie ma, ale bardzo bym chciała, żeby na czatce napisali też prawie z jacich jest ta szkołów. Napisz to, bo my wszystkich waj nie znamy, wiele je nowych szkolnych, wiele nowych po egzaminach, wazdywele egzaminy i tery uczy taka się przygłe, a jak no metody, kto dla mnie je wyźny też, że jak robią jakieś tam swoje czy warkłewnie, czy co do jakiejś szkoły tam są udać, to jemie też no, bardzo miło, jak wiem, gdzie jakiś szkolny robią, też od tego roku już zeszłego, ale będą pierwsi mianowania dla szkolnych, bele szkolnym, a początkowym, i na gwez będą też takie sytuacje, że potrzebne je do tyłu demku i uczbę w ostatnim 4 roku na to szkolny metodyk nauczania języka kasiewskiego. Jeśli bez tataci w swojej szkole miele taką brekwewnota, to proszę przekazać też dyrektorom, bardzo chętno wezmą udział w takiej uczbie, co będą ze swojej strony mogła, to pomogła, czy też no, wespraszowali, będą wspiera, także bardzo proszę, jeśli ktoś w takiej sytuacji jest, to bardzo proszę o kontakt z Gdyńskim Ośrodka Doskonalenia Szkolnych i tam to my mamy jakby w swoich zadaniach takie działanie też jak najbardziej. Jeśli chodzi o afrykatyzację, to mamy uczymy so jeden od dredzigłe i tyle też mamy to dredzigłe, także to są nama tam pojawi. Jeśli ktoś z waj będzie chciał sobie jeszcze raz przesłuchać to, co było rzekł, tyle jeśli chodzi o Eugeniusza, czy też z tych moich metodów, to też one to będzie dostępne na akademikasiepści.com. Do zazyrania na nie bardzo serdecznie waj zachęcam, bo nie wiem, znaczy ciąg z waj uczy też błysne historii i kulturę. I nie wiem, czy wiecie, ale na Akademii Kasiepści może je to wam, a jeszcze tyle miesięcy na to wleci pokażę, bo to jest na ten moment bardzo ważny, jeśli chodzi o ten przedmiot. Mamy na Akademii Kasiepści, zaraz tyle na to wleza. Czyli widzę jednak westery moje, ten wchodzi Akademia kaszubka.com, strona dla szkolnych, i tyle w filmach i multimediach mamy filmy dokumentalne. I jak wlezemy w te filmy dokumentalne, to na końcu niepodległości, to z tego wykorzystać też, to mamy ostatni, no barobelny film zrobiony naprawdę z wielkim zaangażowaniem. Taka się zacinają błysną historia i kultura, to wliżają w ten temat, to tyle je filmy, when my 30 minut i when tyle je webgydony są i książęta wschodnio płemierści i zypadno płemierści, tyle z Eugeniuszem Mabele Jachony, Aśna Rugia, żeby tam nagrać też to, co
no wiemy jak mamy zemia rodny, peśny kasie przy kraju, ten hymn, to tyś tam je młewały tamtych zemiach, także i w Szczecinie, i na puści ta, ten miały taci łebry stegłe, jak to no jaką my mamy bogatą i wyźną historię kasiewską. Także to je tu jeszcze na to nasze. Także zachęcam tam wyrt z tego korzystać z tych filmów dokumentalnych je naprawdę wiele i drogie rzeczy, jeśli tam na ten kanał, tyś ten kanał Akademii Kasiewskiej zasubskrybuje, to wszystko co my tam wrzucimy, tyś dowai to Westonie upłekezie sowama. Bardzo proszę, ja już dała na czacie ta ankieta ewaluacyjna, bo to jest bardzo ważne, bo przeważnie po szkoleniach takich, gdzie w chwilę nas tyłem mnie pokazywy, że je prawie 40 ściegłe bardzo socesia, ale ty przeważnie tych ankietów w Rycy połowa, albo jeszcze mi temu bardzo bym prosa, żeby no teraz zadal sobie ta chwila jeszcze i ta ankieta wypływa, ale bo mnie to też jest bardzo ważne, ale też ta swoje tematy, na ja ci wam chcę, żeby te szkolenia my zrobili, no bo ty bądźmy sociele też, że no jakby odpowiadamy na to waj zapotrzebowanie. Czy jeszcze z tych naszych uczestników piłe kto chciałby coś rzec, jeśli to będzie dobrze ciec, jeśli to będzie płegłos, no to je od razu ty się powiem, że no nie będziemy w ten sposób, bo to dla innych ty się drąży. Czy ktoś by chciał coś jeszcze albo spytać, albo przekazać, jeśli chodzi o te książki belne czytanie, to to, co jemu, to mogę wam przesłać, bo wiem, że już jest ten zielony płyk niedostępny, także to raz z tyma mailoma i z tyma wszystkimi materiałami od razu wam puszczę, bo to jest ze stanowonym ta książka. Wiem, że te wiersze Starka, to one tam też są już na szkolnych kasiewskiego języka, a te płesobne książki tam jest Betk chyba jeszcze i przygłady Remusa, no te są dostępne, także jeśli chodzi o tamte, to je przekryjemy. Dobrze, ktoś chce coś rzec, ja wiem. Weź udostępniać. Dobrze. I teraz będziecie to pójdzie dobrze. No lepiej. No, dobra, Ela, ty no ma wepłasłych taci do szkłełu, wieś tak taci wiodło, gdzie wpisywać za trzecią głędzę, no jak ty to robisz, nie? Ale powiedz mi jedna rzecz, ty myś wpisany w plan łódźbów 2 godziny czy 3? Dwie. Tam, gdzie je realizują 2, tam są wpisane 2, trzeci nie je. Potwierdzeniem tego, że je robią ta trzecią godzinę, je karta wycieczki zrechtowana. Ona jest potwierdzeniem i ty trzeci w ogóle nie wpisują i do Librusa, jak no do planu łódźbów. Jeśli bez tak cele tery, to mogę też pokazać wam tyłe, bo to dla mnie to była bardzo ciekawe, odkrycie, że w ten sposób można dokumentować trzecią głędzę na język kasiewskiego, bo co je ważne, ona nie koliduje nam z planem łódźbów i tym, że mamy felenci w frekwencji. Jeśli bez tak cele, to mogę wam to pokazać, że ktoś jest jakby zainteresowany tym, jak można w taki dość prosty sposób zrobić dokumentację trzeciej głędzy na język kasiewskiego. Nie wiem, napisz to na czacie, jeśli ktoś jest chętny, to jeby to pokazać, jeśli wszystko wie, to nie. Czy ktoś był, bo wiem, że rozmaice to robią. Jedni jeszcze piszą w dzienniku, ma tak miele do tych czasów papierowym, jedne pisywają trzecią głędzę na normalnie w plan, a później piszą, że to jest tyle i tyle realizowane, ale no, to jest taki drądzi, bo
tyde my po prostu no, i z frekwencją, i ze wszystkim, na przykład na bieżąco my starą so ta frekwencja realizować. I to z bekcył. Tere to je ważne, jakie by mogła tu co dodać, to je tere ważny problem z tymi gładzanami, bo na przykład w naszej gminie one muszą być wykazane w danym miesiącu. A jak wycieczka je na przykład, nie wiem, dla jak te, nie wiem, 8 godzin, a ktoś ma na przykład 8 godzin w miesiącu, tak? To tego nie może jakby przenieść na następny miesiąc, to od 1 września tere takie, jak z tymi gładzanami w ogóle co porobilo. No dobrze, ale ja spróbuję pokazać, a jak ty odnotowujesz to, ty w Librusu? Nie, to nie w Librusu, ale mam ten papierowy dziennik. No właśnie, to teraz jest płekie, i może jak te płekie, że ma tam, że takuje możliwość, to może powoli bondum chce to też wprowadzać, dobrze? To dobra, to je wam płekie, że je wkład tery na Librusa, swojego, to je mój jako prywatny, jako szkolny. I proszę bardzo, przepraszam, ja nie mam w tej chwili udostępniani. Muszę wpisać udostępniani. Tym są takie dodatkowe gładzenie szkolne w to mówicie? Dokładnie, tak w to. To je to w dradzie szkoli, to ja tak wpisywał właśnie tym. No i teraz tam, dobrze, ale może inni jeszcze nie mają, także zaryłe bycimy jak to je. Tyłe wpiszę swoje. Dobra. I tery je co stacie, nigdy nie zapisywy mojego hasła. I tery być ta w nyrządzach, mamy nyrządzach. Każdy to my u siebie w nyrządzach wpisywam dodatkowe godziny nauczyciela i już w tym roku to sobie zrobię, być tam. Baro prosty nyrządzy. Leno, tyłe je co zwyżny taci gozie dyrektor, jak wlizę z pozycji administratora, i wlizę w nyrząd, załączyśmy to dodatkowe godziny nauczycieli, ale on ze swojej pozycji może wprowadzać kategorie. I je wpisać jak no kategoria, trzeci głędze na język kasiepskiego. On to musi zrobić, bo inaczej on wam tego nie zapisze Librus. I tery łebyczka, co je zrobię? I mebele na widzeniem piłe na wykopkach, taci łetemkły uczba to była, wyjazd na wykopci, i je zrobię, co stać, edytuj. Ja zrobię. Czyli być tam na dole wypracowany już 31 godzin, a 41 godzin lekcyjnych. 41, bo 31 to się z zesądku, 4 je kiedyś do godzina razy się z zesąd i zelo to na 45 minut, bo tak my rozliczymy na 45 minut. Kiedyś ten wyjazd. I być tak. Ważne jest to, żeby wsiądę w tematach było, że to jest co z kasiepskiego, rozmowy w języku kaszubskim na temat pracy w gospodarstwie, opis ziemniaka w języku kaszubskim, rozmowy na temat znaczenia pracy w życiu człowieka po kaszubsku, czy warto pomagać innym, dialog w języku kaszubskim. I wtedy je napisać tak, zajęcia w ramach 3. godziny języka kaszubskiego odpracowane podczas rajdu rowerowego na warsztatach wykopki dawniej i dziś. I one są były 25 sywnika, 25 w godzinach od 11 do 15. W ramach warsztatów zrealizowano 4 godziny razy 60 minut, to je 5 godzin lekcyjnych. I w ramach zajęć zrealizowano następujące tematy. I te tyłe są wpisa, ile to jest minut raza, i że to jest tyłe są wybiery kategoria, trzeci i zapisz to. Aha, i na dole wybierzesz uczniów. Z jakiej klasy, to byle uczniowie, ile ich było. I od razu robi, co są frekwencja, a potwierdzeniem tego zrealizowanie jest karta wanodzi. Karta wycieczki, która na jechutki zrobione. I no, mięso towaru widzę, ten sposób tyłe dokumentacji, to będzie normalnie, dyrektor może z tego zrobić sobie raport, może wybrać sobie jakiego szkolnego chce, 3 godzina, tyłe preczkweskie Elżbieta, bo je swoje też musi tak zrobić, generuje i my wygenerowany łebyczka, na tyłe akurat to co nie wygenerowało, ale zaraz zrobimy, generuj. Ale to ja nie mogę u siebie tego zrobić, to dyrektor musi, także tyłe je nie jem w dobrym placu. Czy ktoś jeszcze do tego ma pytanie?
Czy ktoś jeszcze do tej metody tyłe my pytanie. W ogóle trzeci godziny nie wpisywą tyle on i nie ma w planie, ona je tylko wykazano tyłe w tym placu. Czy ktoś by chciał jeszcze coś z tym zapytać. I ta osoba, która nagieda tam chudci, to co spytać, czy wobec mnie, że tam są inni przeciene, czemu kiedy to co miesiąc na przemiar wama dokumentować, jo? I że my bez to wpisane. Także bo to mają być to ma być tak. To mają być te godziny, które są zrealizowane, tak jak teraz od 1 września je. Że jak na przykład, nie wiem, jak to chodzi o te indywidualne lekcje, nie ma dziecka, to szkolnie nie dostanie zapłacone. I tak teraz Kasiepści. Mamy wykazać, że w danym miesiącu te 3 godziny były w jedno zrobione. A jak było ich więcej, no to jakby nie musi przejść na następny miesiąc. Więc to tyle to chodzi. Bo tak było na przykład, jak nie wiem, do czasu było tak, że tam, nie wiem, czy wanoga, czy coś tym trwało więcej, no to było przechodziło na drugi miesiąc, my sobie to rozliczali. A teraz my to tak będzie w każdym miesiącu przerobione godziny na plus, tak? No ja, ale generalnie patrząc na to, jeśli to z daną klasą myśleli i teli do wypracowani tych godzin, no jeśli to zrobisz, no to co, to jeśli nie będzie, no mnie sobie wydaje, że to nie kolidaje ze sobą, potem już po prostu za teli zapłacony i musisz je mieć udokumentowany. No ale no wiadomo, no każdy tam swoje też wytyczne z urzędu i tak dalej, także muszę to sobie wszystko wyjaśnić, dopiero to już wszystko tak niewyjaśnione do końca, więc ujrzymy. No tak, ale no w każdym razie tyłe, jeśli to tak robią, no myślę, że to lżej tobie przeszło tyłe robić w ten sposób, co? Ja w tej szkole w PCK tak robiła w jedno, że tym wpisywa, a w podstawowej szkole tym mamy wiele dziennici. Ale może teraz też dyrektor co zaproponuje, żeby właśnie w ten sposób to robić, nie? No i teraz tyłe co pojawiało, no proszę. Po tym jest tak, karta wycieczki to w jedno też bera, tak? Oprócz tego biorę dziennika, nie? Jo, tylko w jedno był Iwer, gdzie to dokumentować. Słuchaj, ta tyłe miesoskwita Dorota Mądry pisze, jak ona bierze 4 klasy na Wanoga, która nadiera je 5 godzin, to ile godzin może odpisać z każdej klasy? Po jednej godzinie. Po jednej godzinie. Nie można każdej klasy odpisać 4 godzin, 5 godzin. Tam je jednej klasy by wpisać 2 godziny, a wszystkim reszta po jednej. Bo to dokładnie tak sorechłe je, tak jak my byli w szkole i te godziny odpracowali. Temu to nie jest taki lepszy temat. My nie możemy, jak je zrobię tyłe, na przemiar w tym moim w Librusu, to je miała ze sobą tylko jedna klasa. Temu je mogła te klasy 4-5 godzin odliczyć. A jeśli jeba miała 2 klasy, ciekawe, ta tyłe nie ma widzieć, bo jest chyba zimna udostępnianie, chwilka jeszcze. To są takie bardzo ważne rzeczy, bo one wychodzą osobliwie przy kontrolach, że no teraz jak to je możliwe, że szkolny jachył, a jak to tak robisz, to dobrze, tak też robią i tak by być. Jeśli szkolny jachył z 4 klasą, aby też było co do tego tam pytania do mnie, że ktoś tak robił, że jachył na 5 godzin, wziął 4 klasy i każdy mu 5 godzin odliczył. No nie, bo to nie jest możliwe, żeby przez 5 godzin web robić tali, co to by miał w szkole 20 godzin. No to nie jest możliwe. Także za każdym razem rozliczymy tali fizycznie, ile my z tymi małe sobą ma bele. Nie można tego inaczej rozliczywać. Także no myślę, że co uczymy, jeśli chodzi o te 3 godziny. Miasto to widzi i rozesła prawie piłę moim dyrektorom, wszystkim z gminy, że to jest dobry sposób. Każdy może z nich tam z tego skorzystać albo nie skorzystać, ale podpowiady ta ima, bo że to tylko jest no wiele ciekawszy sposób. Podradzi je to w Librusu elektronicznie, nie trzeba żadnych tam dodych wpływów. Aha, i teraz mamy w SP numer 3 w Rydze. 3 godziny są już wpisane w Librus, Urząd Miasta był taki przykaz. 3 godziny, które jest rechtowane na warkłewniach, czy wszystkie godziny 3 są zrealizowane w szkole? No to pytanie, bo myślę, że są realizowane w szkole. Wszystkie, także tak, to jest już decyzja Urzędu Gminy. Dobra, sekretarze, już wszystko wiemy, te wszystkie rzeczy, które mam, to wam przesło.
nagrani bądź tyś dostępny na stronie Akademia Kasiepskiej. Zachęcam bardzo serdecznie do konkursu Mini Playback Show. Ten teledysk jest bądź do zrobienia do końca maja. Także rozrzesieni zrobimy w czerwcu. Także bardzo zachęcam, особливо tych starszych uczniów, oni mają wiele uczniów, zróbka im ciekawy no, ich wykorzystać ich zdolności, ich możliwości sparłączone z mobilkami, niech montują, niech nagrywają, niech są tym cieszą i niech są nauczą też pieśni kasiepskich. Także z mojej strony to wszystko. Dziękuję wam bardzo serdecznie, że wa bele, bo jak wa jest ten wirt, to wszystko je robić, a frekwencja bardzo dobry, także cieszę się, że ten czas my mogli wspólnie piłę spędzać, myślę, że też się pożyteczno. Bardzo proszę o wypełnienie tych ankietów i sobie sprawdzę jeszcze te szkoły, jak ci watiły napisy, i życzę wam spokojnej nocy, wszystkiego dobrego, do widzenia też na dyktandze, na wolnym czytaniu i też do widzenia na szkoleniach, które bez jeszcze jakieś tam będą w terenie robić. Dziękuję Eugeniuszowi za przygotowanie nam tego tematu, przybliżenie afrykatyzacji i wszystkiego dobrego do usłyszenia.